Ayũmbe ma aka mbungenĩ nene nĩmaweta nĩmethĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũtw'ĩka mũtalatala wa kũmũvetanga kuma wĩanĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti mũwandu Susan Wafula Nakhumicha. Ayũmbe aa ma amwaitũ meweta vaitonyeka Nakhumicha akasyaĩĩsya maũndũ ma ũiiti kwa amwaitũ maiendeea na kwanangwa nĩ silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wake wa ũiiti. Nĩmakũlya Nakhumicha atũngĩĩe kwa mĩtũkĩ kĩnandũ kya ũiiti kwa amwaitũ kya Linda Mama ethĩwa nũkwenda ũnewa ndaĩa nĩ amwaitũ. Benjamin Mwaka nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi. Ĩvindanĩ yĩu ndani ya kũkonya kũmũvetanga kuma ovisinĩ, minista wa ũiiti mũwandu Susan Nakhumicha ũendee na kũsumĩla mbatũkanunĩ sya myako ya mbunge yu na maũndũ meeka kweta vyũ. Ayũmbe ma amwaitũ nĩmatangaasa mayũmbanĩtye kũmũtetea ethĩwa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wake wa ũiiti ũitũngĩĩa ĩngĩ ũiiti wa Linda Mama kwa amwaitũ. Sivitalĩ nĩtwĩsĩ nesa ĩwaemiwe ĩ ngewa ya matakĩtalĩ, na wĩ mũndũ mũka taitũ ta mũtongoi, ketha ĩwaemiwe nĩ wizara ya health, kinya nza. Andũ maiendeea na ũkw'a tũsyaĩĩsye na ũmĩtye ngoo ta Valao ũtenda ĩthukĩĩsya. Surely, Honorable Nakhumicha, surely, you are embarrassing us as your fellow women. We want to protect you as our fellow woman, but we don't want you to come to this parliament. You are putting us in a crisis, in a fix. We want to be here as women MPs, protecting and supporting you. But you cannot be in a docket where you are the one who is sabotaging your fellow women. Leo ingekuwa sisi wewe unguswa wewe, ingekuwa sisi ndo tumejitolelea kuja kukupa support. Lakini sasa wewe ndo unadhalilisha kina mama. Hebu fikiria mara mbili, Nakhumicha. Sisi hatukuambii kwa ubaya, tukupenda sana, lakini kina mama wenzako wanakufa wakijifungua. Umekaa, umenyamaza, unataka vipi wamama viongozi? Sisi tuko hapa tuweze kukuunga mkono wewe katika hoja yako ya kazi. Mimi nitakuwa wa kwanza kusema Nakhumicha must go. Umetudhalilisha Nakhumicha, na sisi wamama ndani ya bunge tuambiwa tutetee mama zetu. Tutatetea yule mama kiongozi ambaye anajali maisha ya wenzake. Silikalĩ nĩtangasie kũũngamya ũiiti wa Linda Mama na kũtũngĩĩa vamwe ũiiti w'onthe ungu wa kĩnandũ kĩmwe kĩla kyeũ kya SHIF, na kĩla kĩkathũkũmĩthw'a kwambĩĩa mweinĩ wa mũonza. Nayo ayũmbe aa nĩmaweta ĩĩ nĩ ngũĩ kwa mathayũ ma amwaitũ na Linda Mama nĩyaĩle kũtũngĩĩwa na mĩtũkĩ. Ĩla twĩsĩ mũndũ mũka aithi ũsyaa, ũla wĩ kũya mashinani mũvinyĩĩe nũnatethekaa nĩ program ĩsu. Na waema ĩkala nthĩ ũmanthe mĩtaratara mĩseo ĩla ĩkũtũmĩwa. Ithyĩ twĩasya no mbaka ũtũngĩĩe na wĩthĩe wĩ na line-up na mĩtalatala mĩseo, nũndũ aka nĩmakatiwa nyama. The fact that the minister in charge of health, Madam Nakhumicha, announced that Linda Mama is no longer going to be effective and the new card that the government of Kenya is working on is going to be effective in July, that leaves a serious gap. And that is a gap that is actually subjecting our mothers and our newborns into serious pains and agonies. Tunataka hiyo Linda Mama kabla itolewe, wangekuwa wameingiza ingine yenye inafaa zaidi ya Linda Mama, ianze kutake over na wanatoa Linda Mama polepole sasa. Lakini kutoa tu abruptly hivyo, alafu watu wenye hata hawawezi make 100 shillings a day wako stranded because beauty ya kiongozi ni kuprotect his people. Lakini kama huwezi kuwa na strategy ya kuprotect your people, suddenly unakuja tu na strategy ingine yenye watu wako stranded Kenya nzima. Linda Mama irudishwe immediately. Before you put us in an awkward situation where we have to confront you as fellow women, consider and sort out that issue within 5 days. Minista Nakhumicha na ũla ũvanĩĩe kũvika mbungenĩ kwĩ ũnĩ kũsũngĩa makũlyo kwa ayũmbe ena kyambato kĩnene kũelesya ĩngĩ nĩkĩ sivitalĩ sya mission siendee kũnyamaa nĩ ilovia sya ũiiti mbingĩ ila ikwamĩte kĩnandũnĩ kĩkũũ kya ũiiti kya NHIF. Mbesa sya NHIF nĩmwĩsĩ vala mũnavie. Tũngai na tũngai nthĩnĩ ya masivitalĩ ala mũtaĩvĩte, na especially ma mission, mwaccruĩte a lot of money, na tũyĩsĩ mbesa isu siendete va. NHIF hii pesa yote ilienda wapi? Sasa hivi watu wanaenda na NHIF cards, hakuna. Inaambiwa haifanyi kazi. Hizi pesa zilienda wapi? Ndio ubadilishe ule mfumo mwingine. Hatutakuvumilia. Nakhumicha must go. Ũte na Linda Mama, o ũndũ ũmwe na mathĩna ma NHIF, Thĩimũ yĩ nene ĩla yũngamĩte mbee wa minista Nakhumicha nĩ muutĩa na makũlyo kũkonya mĩkomo ya athũkũmi sektanĩ ya ũiiti, na mũno mũno ũla wa matakĩtalĩ ũla yu wamina mwai ũmwe na kĩndũ. Huoni aibu? Wizara yako, madaktari mwezi mzima wako kwa barabara, huna suluhisho, huna mpango. Ulipewa uwaziri wa kazi gani? Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.